Habis semua. Mantap guys. Itu ada yang masuk, Tuhan, apa namanya, jaring. Oh, gesit banget ikannya ini. Oh, banyak tuh. Wah, ini kalau ada surut mah tinggal pakai tangan. Dia biar banyak tapi gesit-gesit ya. Masuk deh. Sini susah kalau dipancing, makanya kita mengandalkan banjir. Tuh, ada yang lagi diam itu. Tuh, airnya rada butak, nggak kelihatan. Tuh. Ini cetek guys, cuman kita nunggu bening ini. Kalau kita langsung turun utak ini. Oh, dek. Oh, Iya. lumayan. Yes. Tuh, lumayan besar. Ini belum sebesar yang tadi. Dia bisa setelapak kaki deh, sesendal. Oh, oh. Oh, lumayan lah. Kasi nung putin nila, iya. Hah? Nung putin na